Iawn te ffrindiau. So, da ni'n parhau bore yma efo'n cyfres Pobl y Ffordd. A dyma yw fydd fy neges ola fi fel rhan o'r gyfres yma bydd Hana yn gorffen y gyfres yn iawn wythnos nesa. Be da ni wedi bod yn gwneud dros yr wythnosau diwetha gobeithio ydy edrych ar rhai pethau dyle nodweddu pobl y ffordd, sef Cristnogion, yr eglwys. Da ni wedi edrych ar rhai pethau dyle nodweddu yn ffydd ni, a hefyd rhai pethau dyle nodweddu y ffordd da ni yn byw. Gan gredu fod ffordd Iesu, bod yn bobl y ffordd, yn cynnig rhythm a fframwaith dda i ni fyw bywyd ar ei orau. Achos fod bywyd efo Iesu yn fywyd ar ei orau. Bydd bynnag am rwystrau a rwystredigaethau y byd yma, da ni'n cael yn galw i fyw mewn rhythm gyda Iesu. Hyd yn oed pan mae'r byd fel bod e'n teimlo, fel bod e'n trio cael ni fyw bywyd mewn rhythm gwahanol i hynny. Ac un o'r pethau da ni hefyd wedi bod yn trio gweld yn ystod y gyfres yw, yn ogystal â gweld fod y pethau yma'n bethau da i ni, fel Cristnogion, fel pobl sy'n aelodau o Eglwys Iesu Grist, da ni gobeithio wedi bod yn trio dangos fod ffordd Iesu yn cynnig rhywbeth atyniadol i fyd blinedig. Fod rhythm bywyd gyda Iesu yn cynnig rhywbeth i bobl sydd falle wedi blino byw yn ôl rhythm y byd. Chos da ni yn byw mewn byd blinedig iawn yn dydyn. Da ni'n byw mewn byd sy'n yn blino ni gyd, sy'n hala ni gyd yn stressed ac yn y blaen o bryd i'w gilydd. Ac felly, mae yna wahoddiad wedi bod i ni geisio gyda help yr Ysbryd Glân i ni diwnio allan o rhythm y byd a tiwnio mewn i rhythm Iesu. Da ni wedi bod yn atgoffa yn hunain bob wythnos am y disgrifiad yma sydd yn Actau 2 o'r eglwys fore yn fuan ar ôl y Pentecost. A dyma'r disgrifiad i ni'n cael ohoni ar ddiwedd Actau 2. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. A dwi'n hoff iawn o'r gyfieithiad yn Beibl.net bod agwedd pobl tuag at yr eglwys ar ôl Pentecost yn bositif iawn. Nawr, yng Nghymru, dyw agwedd pobl tuag at y capel ddim wastad yn bositif iawn. Ac felly un o'r pethau da ni wedi bod yn trio wneud yn ystod y gyfres yma ydy edrych ar hyn. A trio gweld sut y gallwn ni ddangos ffordd Iesu yn ffres ac o'r newydd i fyd blinedig o'n cwmpas ni. A'n gobaith ni yw bod hwnna ddim jyst yn newyddion da i ni, ond bod e'n newyddion da i'n cyfeillio ni, yn teulu ni a'n ffrindiau ni, ac yn wahoddiad i bobl ar y daith i fod yn bobl y ffordd. A da ni felly yn parhau efo'r gyfres yma bore yma ac yn edrych ar y thema o fod yn bobl sy'n fendith, neu pobl sy'n fendith i eraill. A fel testun o'r Beibl bore yma, i ni'n troi at hanes, fydd yn gyfarwydd i rai ohonoch chi, sef hanes sgwrs Iesu a'r arbenigwr yn y gyfraith ac yna yr hyn mae Iesu yn rhannu sef dameg y Samariad Trugarog. Felly mae'r darlleniad yn dod o Luc pennod 10 adnodau 25 i 37. So Luc 10, dechrau darllen yn adnod 25. Un tro, safodd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith ar ei draed i roi prawf ar Iesu. Gofynnodd iddo, athro, be sy'n rhaid i mi ei wneud
i gael bywyd tragwyddol. A tebodd Iesu, wel beth mae cyfraith Moses yn ei ddweud? Sut wyt ti yn ei ddeall? Meddai'r dyn, rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl nerth, ac ath holl feddwl. A rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. Rwy ti'n iawn, meddai Iesu. Gwna hynny a chei di fywyd. Ond roedd y dyn eisiau cyfiawnhau ei hun. Felly gofynnodd i Iesu, ond pwy ydy fy nghymydog i? Dyma sut atebodd Iesu. Roedd dyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho, a dyma ladron yn ymosod arno. Dyma nhw'n dwyn popeth oddi arno, ac yna yn ei giro cyn dianc. Cafodd ei adael bron yn farw ar ochr y ffordd. Dyma offeiriad Iddewig yn digwydd dod heibio, ond pan welodd y dyn yn gorwedd yno, croesodd i ochr arall y ffordd a mynd yn ei flaen. A dyma un o lefiaid y deml yn gwneud yr un peth. Aeth i edrych arno, ond dyna croesi'r ffordd a mynd yn ei flaen. Ond wedyn, dyma Samariad yn dod i'r fan lle roedd y dyn yn gorwedd. Pan welodd e'r dyn, roedd yn teimlo trieni drosto. Aeth ato a rhwymo cadachau am ei glwyfau, a'i trin gyda olew a gwin. Yna, cododd y dyn a'i roi ar gefn ei asyn ei hun, a dod o hyd i leti a gofalu amdano yno. Y diwrnod wedyn, rhoddodd 2 denariws i berchenog y llety. Gofala amdano, meddai wrtho. Ac os bydd costau ychwanegol, gwna i dalu ti y tro nesaf byddai i yn mynd heibio. Felly, meddai Iesu, yn dy farn di, pa un o'r 3 fi'n gymydog i'r dyn wnaeth y lladron ymosod arno? Dyma'r arbenigwyr yn y gyfraith yn ateb, yr un wnaeth ei helpu. A dwedodd Iesu, dos dithau a gwna'r un fath. Wel, mae dameg y Samariad Trugarog yn un o'r damhegion mwyaf enwog sydd yn y Beibl. Mae'r ddameg yma wedi cydio yn ychymeg pobl trwy y canrifoedd. Cymaint nes bod y syniad am y Samariad Trugarog wedi llifo allan o'r eglwys ac i mewn i gymdeithas yn gyffredinol. Cymerwch chi enghraifft, mae pawb wedi clywed am elusen The Samaritans. Wrth gwrs, oedd yn elusen Gristnogol, o leiaf yn wreiddiol, gath ei ysbrydoli gan y ddameg yma. Bydd rhai ohonoch chi falle wedi clywed am yr elusen Samaritan's Purse, sef yr elusen sy'n tu ôl Operation Christmas Child. Eto, elusen sydd wedi cael ei ysbrydoli o'r ddameg yma. Ond hefyd, mae ymadroddion fel galw rhywun yn Good Samaritan. Mae e wedi dod yn rhan o iaith bob dydd, yn dydy. A mae pobl tu allan i'r eglwys yn rhyw hanner deall beth yw'r awgrym tu ôl galw rhywun yn Samariad Trugarog neu yn Saesneg yn Good Samaritan. Ond dwi am awgrymu falle bod wrth i'r syniad yma o Samariad Samaritan ddod yn rhan o iaith bob dydd ac yn rhan o ddiwylliant, fod pobl falle wedi cymryd y wers ymarferol a falle wedi anhofio neu ddim wedi deall gwerth ysbrydol be sy'n cael ei ddysgu gan Iesu fan hyn hefyd. Achos yn aml yn damhegion Iesu, maen nhw'n bethau sydd yn gweithio ar 2 lefel. Oes, mae yna wers ymarferol i lawer o'r damhegion, ond mwyn deall y wers ymarferol, yr ethic mae Iesu'n sôn amdano,
mae rhaid i chi hefyd gael gweledigaeth o'r ysbryd a'r ffydd tu ôl y peth hefyd. Ac felly, jyst cyn mynd yn bellach, o'n i eisiau dweud wrth basio, wrth i ni feddwl bore yma, fel i ni wedi gwneud yn ystod y tymor yma, ynglyn â bod yn bobl y ffordd, ac mewn rhai o'r negeseuon, da ni wedi edrych ar bethau practical, fel cael saboth, wythnos diwetha, da ni edrych ar rhoi ac yn y blaen. Da ni wedi bod yn edrych ar pethau da ni'n gwneud. Mae'n bwysig i ni beidio cochi golwg ar os ydyn ni wir eisiau byw yn ôl ffordd Iesu, mae rhaid i ni wneud hwnna drwy fod in tywyn gyda ysbryd Iesu. Achos os ydyn ni'n trio byw yn ôl ffordd Iesu heb fod in tywyn gyda ysbryd Iesu, wel, i ddechrau, byddwn ni yn y diwedd yn rhedeg allan o stem ac yn methu ta beth. Ond hefyd, byddwn ni'n bod yn ddeddfol iawn ynglyn â pethau. Mae modd i ni weithiau yn does wneud y pethau iawn am y rhesymau wrong. Neu mae modd i ni wneud byw yn ôl llythyren y ddeddf heb fod yn ysbryd y ddeddf fel petai. A mae'r ddameg yma yn helpu ni weld falle'r y berthynas rhwng yr ethics i ni fod byw a wedyn yng nghyd-destun yn ffydd a bod yn ysbryd Iesu. So, mae gyda ni rhyw fath o gyfreithiwr, rhyw fath o arbenigwr yn y gyfraith Iddewig yn dod o draws Iesu ac yn gofyn i Iesu athro, beth sydd rhaid i mi ei wneud i gael bywyd tragwyddol? Nawr, ar yr olwg gyntaf, mae hwn yn gwestiwn da. Mae hwn yn gwestiwn y dylai pawb feddwl amdano fe, sef beth ddaw ohona i ar ôl i mi farw. Dyna yn y bôn sydd tu ôl y cwestiwn. Mae'n gwestiwn pwysig i bobl ofyn ym mhob oes. Mae'n gwestiwn man oes bresennol ni, falle, yn ofn i ofyn, chi'n gwybod. Mae'n rhyw marwolaeth falle, yn rhywbeth da ni'n ofn siarad amdano fe yn blaen ac mewn termau du a gwyn mewn diwylliant cyfoes. Ac felly mae hwn yn gwestiwn da gan yr arbenigwr yn y gyfraith. Oherwydd, statistically, mae gyda chi 1 in 1 chance o farw. Ddim bod fi eisiau bod yn morbid gyda chi bore yma, ond mae pawb mynd i farw rhywbryd. Ac felly mae hwn yn gwestiwn da, yn gwestiwn pwysig. Oedd rhai ohonon ni'r fraint o fod yng Nghrebrwng Dennis Young dydd Sadwrn dwytha yn do. Ac a mewn Crebrwng, mae rhan fwy o bobl yn gwisgo du a gwyn. Un o'r rhesymau pam yw achos bod bywyd a marwolaeth yn fater du a gwyn yn y diwedd. Ond oedd yna dydd Sadwrn diwetha, gaethon ni'r fraint o weld rhywun yn marw yn dda, yn do. Os oes yna fath beth a marw yn dda. Felly, mae'r cwestiwn agoriadol fan hyn, athro beth sy'n rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddol, yn gwestiwn pwysig, yn gwestiwn da, yn gwestiwn sy'n rhaid i bob un ohono ni wynebu rhyw ddydd. Ond, bod yn ei hanfod yn gwestiwn da, mae yna fflo mawr yn y cwestiwn hefyd. Oherwydd, be mae'n gofyn yw beth sydd rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddol. Neu, fel sy'n yn yr hen gyfieithiad, athro beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Nawr, reswm bod yna fflo yn y cwestiwn yw, mae etifeddiaeth, does dim byd allwch chi wneud i ennill etifeddiaeth. Mae etifeddiaeth yn dod i chi, fel rhodd, hael, am ddim. Dydy etifeddiaeth ddim yn
dal am waith. Mae etifeddiaeth yn rhywbeth sy'n dod fel rhodd, yn rhywbeth sy'n dod fel hawl, yn rhywbeth sy'n dod fel heilioni. Mae ffermwyr wrthos yma'n poeni am ei etifeddiaeth, yn dydyn. Ond y pwynt yw, pan ni'n meddwl ynglyn a tragwyddoldeb, pan ni'n meddwl ynglyn â bywyd tragwyddol, un o elfennau mwyaf hardd y ffydd Gristnogol a rywydd yw bod dim rhaid i ni wneud dim byd i etifeddu bywyd tragwyddol. Oherwydd mae Iesu Grist eisoes wedi cyflawni yr hyn sydd angen i roed bywyd tragwyddol i ni fel rhodd hael. Am ddim i ni, achos bod Iesu wedi talu y pris. A da ni yn gallu gwneud y camgymeriad weithiau o feddwl bod tragwyddoldeb yn rhywbeth y gallwn ni ei brynu allan o'n ymdrechion ni yn hunain. Chybod, dim ond, wel, os fyddai wneud yn siŵr bod fi wedi bod i capel digon o weithiau eleni, os fyddai wneud yn siŵr bod fi wedi rhoi digon o bres i cymwch Cristnogol, a byddai wedi wneud digon i etifeddu bywyd tragwyddol. Wel na, nid dyna sy'n mae'r efengyl Gristnogol yn gweithio. Mae bywyd tragwyddol yn dod i ni fel rhodd am ddim achos bod Iesu wedi talu y pris. Gras, trwy ras Duw, trwy heilioni Duw. Y gair am gras yn Saesneg ydy grace. Ac un ffordd o werthfawrogi grym y gair gras, grace, yw yr acronym sy'n mynd efo grace, God's riches at Christ's expense. Ac felly, bod y cwestiwn yma gan y cyfreithiwr yn gwestiwn da, mae e dal yn syrthio'r trap na fel bod e'n gallu neud rhywbeth i ennill bywyd tragwyddol. Wel na. Yr unig beth sydd angen iddo fe wneud ydy trystio yn yr arglwydd Iesu Grist. Trystio fod Iesu wedi wneud digon ar y groes i roed bywyd tragwyddol i bob un ohono ni. A dyma yw sgandal y ffydd Gristnogol. Hynny yw, dydy pobl oedd yr Groegiad a'r Iddewon yn amser y Beibl, a dydy pobl heddiw ddim yn gallu delio gyda'r syniad o gael rhywbeth am ddim. Na, chi wedi cael rhyw brofiad lle chi wedi trio roi rhywbeth i rywun, a mae'n pobl, o ia, ond beth yw'r catch? Chi wedi cael hwnna, neu... Ac achos yn reddfol, da ni ddim yn gallu delio gyda'r syniad o heilioni a gras. Ond dyma yw cariad Duw i ni. Ond mae Iesu yn ateb fel hyn wedyn. Mae ymlaen i ateb adnod 26. Mae Iesu'n gweld mewn gwirionedd mae trio dalu allan oedd y cyfreithiwr mewn gwirionedd. Hynny yw, bod fi wedi dweud bod e'n gwestiwn da, oedd e'n rhyw trick cwestiwn hefyd. A dyma sy'n mae Iesu'n ateb e. Atebodd Iesu, beth mae cyfraith Moses yn ei ddweud? Sut wyt ti'n ei ddeall? Wel, medde'r dyn, rwy ti garu'r arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n garu dy hun. Rwy ti'n iawn, meddai Iesu, gwna hynny a chei di fywyd. O reit, oce. So, mae Iesu'n dweud fan hyn bod angen i ni wneud rhywbeth. Ydw i wedi eich camarwain chi munud yn ôl drwy ddweud bod dim angen i wneud dim byd? Wel, ie a na. Yw, beth ni'n gweld fan hyn ydy'r paradox yna, sef fod Iesu yn rhoi i holl gariad i ni trwy heilioni a trwy ras. Ac wedyn, mae yr ymateb cywir i hynna wedyn dyle fod ni yn caru Duw a caru eraill
yng ngoleuni hynny. Hynny yw dangos fod i'r Cristion, mewn gwirionedd, dydyn ni ddim yn gwahanu yn ffydd a sut da ni'n byw yn bywyd. Mae'r ddau beth yn cyd-gerdded gyda'i gilydd. Mae fel reidio beic. Dwi'n gwybod os da chi erioed wedi trio reidio beic efo just un pedal. Dyw e ddim yn gweithio. Mae rhaid i chi cael 2 pedal yn dydy. So meddyliwch am yr yfel Gristnogol fel yna. Un pedal ydy'n ffydd ni yn be mae Iesu wedi gwneud drosto ni, a'r pedal arall ydy yn bywyd ni fel rhodd yn ôl am y cariad yna. A gyda'i gilydd, mae'n ffydd ni wedyn yn mynd yn ei flaen. Nes i ar draws y dyfyniad yma, mae hwn bach yn ddofn falle, ond un o fy hoff esboniadau i ar yr Efengylau ydy Jesus Through Middle Eastern Eyes gan awdur o'r enw Kenneth Bailey. Dyma sut mae e'n disgrifio'r sgwrs rhwng yr cyfreithiwr a Iesu. Indeed, anyone who can meet such a standard does not need grace. But the standard is to love God unfailingly with all one's heart, mind, soul, and strength, and consistently love the neighbor as much as self. As Paul says, the problem is not the law, the problem is that we cannot keep it. Here, the standard set by Jesus eludes our finest efforts. To put it another way, the lawyer asks, what must I do in order to inherit eternal life? Jesus replies, you must jump over this 10-foot fence. Ac felly, i ni mynd mlaen at ymateb nesaf y cyfreithiwr. Ond roedd y dyn, adnod 29, roedd y dyn eisiau cyfiawnhau ei hun. Felly gofynodd i Iesu, wel pwy ydy fy nghymydog i? Lle mae'r 10-foot fence yma? Felly mae Iesu wedyn yn adrodd y ddameg. A na i ddim mynd trwy'r ddameg ei hun yn fanwl, ond yn y bôn, beth sydd yn digwydd yn y ddameg yw fod yna ddyn lle mae yna ladron wedi ymosod arno fe. Mae yna offeiriad yn pasio heb gynnig unrhyw help. Mae yna lefiad o'r deml yn pasio heb gynnig unrhyw help. Ond wedyn mae yna Samariad yn pasio heibio ac yn ei helpu. Mae'n cario fe i'r dre agosaf, a wedyn mae e'n mynd yr ail filltir. Mae e'n talu am le iddo fe aros ac mae e'n dweud y gwneithio ateb unrhyw gost pellach i ofalu ar ei ole. A wedyn ar ôl adrodd y ddameg, mae Iesu'n gofyn i'r cyfreithiwr, yn dy farn di, pa un o'r 3 fi'n gymydog i'r dyn wnaeth y lladron ymosod arno? A dyma'r arbenigwr yn y gyfraith yn ateb, wel yr un wnaeth ei helpu, obviously, dyna yw y Samariad. Ac felly mae'r cwestiwn yn gofyn, pwy ydy fy nghymydog i? Nawr mae'r cwestiwn yma yn drwm mewn ystyr. Mae'r cwestiwn yma wedi herio pobl i lawr trwy'r canrifoedd. Pwy ydy fy nghymydog i? Nawr, beth sy'n mynd mlaen fan hyn ydy hyn. Nawr, yn yr amser yma, eich cymydog chi bydde, yn amser y Beibl nawr, eich cymydog chi fwy na thebyg bydda'ch teulu chi, eich cydwladwyr chi, pobl sy'n debyg i chi, pobl dyle fod yn hawdd i'w caru. Ond mae'r ddameg yma'n herio chi feddwl, wel, actually, eich cymydog chi o bosib yw nid eich teulu chi. Nid pobl sy'n debyg i chi. I ddeud y gwir, pobl sy'n wahanol iawn i chi. Pobl, falle, byddech chi ddim yn cymysgu yn naturiol gyda nhw. Felly pwynt y ddameg yma gan Iesu yw gwthio'r cyfreithiwr a gwthio ni allan o'n comfort zone. A gweld fod galwad Duw
yn gofyn, i'n gofal dros gymydog, fynd tu hwnt i be sy'n dod yn gyfforddus a jyst yn naturiol i ni. Mae caru cymydog fel mae Duw wedi'n caru ni yn gofyn am aberth. Mae'n gofyn i ni garu pobl lle nad yw hynny'n dod yn hawdd, a lle nad yw hynny'n dod yn naturiol. Achos i'r Iddew yn amser y Beibl, oedd y Samariad yn bobl arall. Oedden nhw'n bobl oedd rhai yn gweld fel gylynion. Byddai rhai yn eu casau nhw hyd yn oed. Ond eto mae'r ddameg yma'n dysgu, nhw ydy'r cymdogion. Nhw ydy'r cymdogion mae galwad arnoch chi yw caru. Ac felly wrth drio cymhwyso'r neges yma i ni ac i'n cymdeithas a'n byd ni heddiw. I ni'n gweld gobeithio fod y ddameg yma yn gosod her i gymdeithas ac i ni fel Cristnogion heddiw. Wrth i ni drio ateb y cwestiwn, pwy ydy fy nghymydog i? I ddweud y gwir, dwi'n meddwl bod y cwestiwn yma, pwy ydy fy nghymydog i, yn siarad yn broffwydol mewn i rai o'r rhwygiadau yn ein cymdeithas ni heddiw. Nawr, o ganlyniad i newidiadau cymdeithasol cyflym, o ganlyniad i'r argyfwng economaidd a gwahanol bethau, yn anffodus, da ni wedi gweld twf yn dydan yn y blynyddoedd diwetha o bobl mewn cymdeithas yn carfannu yn erbyn ei gilydd. Da ni wedi gweld twf o bobl yn chwilio i roi bai am eu problemau nhw ar bobl sy'n wahanol iddyn nhw. Da ni wedi gweld twf o bobl yn trio rhoi'r bai am broblemau cymdeithas ar bobl sy'n wahanol i pwy ydyn nhw. A mae yna rai pethau yn does. Ddim bod fi eisiau mynd yn wleidyddol nawr, ond chybod, dros y blynyddoedd diwetha, oedd Brexit yn un peth, oedd i tanio'r fatchen yn y wlad yma. Yn America ar hyn o bryd, gyda etholiad di Mawrth, mae'r holl ddadlau o gwmpas dylanwad Donald Trump ac yn y blaen wedi tanio'r fatchen fan yna. A beth sydd yn mynd ymlaen yw fod pobl sydd falle gyda'r rheswm i deimlo wedi brywio, ond bod nhw'n eisiau rhoi'r bai ar rhywun arall. A bod y rhywun arall yna'n wahanol iddyn nhw. O gefndir gwahanol iddyn nhw. O wlad gwahanol iddyn nhw. O feiddiau fentro dweud o y duedd rhywiol gwahanol iddyn nhw. Mae yna wastad rhyw syniad o trio rhoi bai ar rhywun sy'n wahanol i chi. Nawr, mae cymdeithasegwyr, a bydda hefyd yn gallu esbonio mwy am hwn, mae'n siŵr, yn galw hyn yn othering, sef rhoi bai ar bobl sydd yn wahanol i chi. Da ni gyd wedi clywed am fel culture wars ac yn y blaen, a'r culture wars yma sy'n cael ei ymladd nid mewn ffosydd, ond ar Facebook a Twitter ac yn y blaen. A bethau digon diniwed, meddwch chi, wel na, dydyn nhw ddim yn ddiniwed, achos mae geiriau yn cario grym yn dydy. A mae geiriau yn aml yn gallu arwain i loes calon, a mae loes calon yn gallu arwain i niwed go iawn. Dwi'n meddwl fod y ddameg yma, a fe ddylen ni fel Cristnogion ac Eglwys, fod yn falm iachusol mewn cymdeithas heddiw. Mewn cymdeithas sydd wedi i rwygo, mewn cymdeithas sydd wedi i garfannu, lle mae gwahanol garfanau'n rhoi bai ar ei gilydd, ddylen ni fel Cristnogion fod yn bobl sydd yn chwilio i fod yn Samariad Trugarog, a chwilio i weld pwy yw fy nghymydog i, a gweld fod yn cymydog ni yn rhywun sy'n wahanol i ni. Mae e'n hawdd iawn caru pobl sy'n debyg i ni, yn dydy?
Ond mae Iesu'n galw ni i garu pobl sy'n wahanol i ni. Ac wrth i ni feddwl am beth yw ei fod yn bobl y ffordd, wrth i ni feddwl ynglyn â beth yw ei fod yn bobl sy'n fendith i eraill, mae e'n galw ni fynd allan o'n comfort zone gyda cymorth yr Ysbryd Glân i ni garu a croesi a dod yn falm ac yn iachad mewn cymdeithas. So, jyst i grynhoi cyn i ni droi at y cymen. Mae'r stori sydd gyda ni heddiw yn gweithio ar ddau lefel yn dydy. Yn gyntaf, oedd gyda ni'r cwestiwn ynglyn â bywyd tragwyddol. Sef y cwestiwn pwysica. Sef bod y Cristion, pobl y ffordd, yn gallu edrych tuag at dragwyddoldeb, tuag at y byd sydd i ddod, gyda hyder tawel. Fel y gwelon ni yn Dennis Young ynde. Gyda hyder tawel, achos bod yn hyder ni ddim yn beth da ni'n gwneud, ond oherwydd beth mae Iesu wedi gwneud dros da ni. Ond, mae'r stori'n mynd mlaen i atgoffa ni fod yna alwad i ni wedyn i fyw yn bywydau mewn cariad yng ngoleuni y cariad mae Duw yn gyntaf wedi dangos i ni. A rhan o hynna ydy chwilio am bob cyfle i fod yn fendith i eraill. A da ni yn byw mewn cyfnod, da ni'n byw mewn oes lle mae angen, mae'n mynd i swndio bach yn slushy nawr, lle mae angen mwy o gariad. Ond chi'n deall y pwynt difrifol dwi'n trio wneud. Mae pobl yn gallu bod yn gas iawn i'w gilydd. Mae pobl yn gallu bod yn gas iawn i bobl sy'n wahanol i'w gilydd. Ond mae pobl y ffordd yn cael ei galw i garu cymydog. Felly gyda chymorth yr Ysbryd Glân, gadewch i bob un ohono ni feddwl be mae hwnna'n edrych fel yn ymarferol yn ein bywyd ni ac yn ein bywyd ni fel eglwys dros y tymor nesaf. Gen i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ti yn caru ni. I ni'n diolch bod ti'n caru ni gweitha'n methiannau, gweitha yn pechod. O Dduw Dad, i ni'n diolch fod yna faddeuant ar gael i ni am bob bai. A fod yna faddeuant ar gael am yr adegau hynny, lle nad ydyn ni wedi caru cymydog fel y dylen ni. Maddau ni am feithrin calon galed yn llawer rhy aml yn erbyn pobl sydd yn wahanol i ni, yn hytrach na meithrin dy galon di dros yn cymydog. O Dduw Dad, i ni'n diolch fod gwerthoedd y byd sydd i ddod eisoes yn torri trwyddo yn y byd yma. Trwy dy fuddugoliaeth di ar y groes a trwy dy atgyfodiad. A trwy reswm na allwn ni byth i ddeall yn llawn, wyt ti wedi'n galw ni, pobl y ffordd, dy eglwys di, i fod yn lys genhadon teyrnas nef yng nghanol y deyrnas doredig yma ar y ddaear. Ac o Dduw Dad, i ni yn cyflwyno yn cymdeithas ni. Ni'n cyflwyno pobl o fewn yn cymdeithas ni sy'n teimlo bod nhw wedi gadael ar ôl. Ac i ni'n cyflwyno hefyd pobl o fewn yn cymdeithas ni sy'n teimlo fel bod nhw'n cael y bai ar gam am broblemau yn cymdeithas ni. A maddau ni, os ydym ni wedi chwarae rhyw rôl o Dduw Dad yn tanio'r y tân yna yn hytrach na bod yn falm o heddwch o Dduw Dad. O Dduw Dad, i ni yn cyflwyno bob un ohono ni a gofyn am gymorth yr Ysbryd Glân. I bob un ohono ni ofyn ac ateb y cwestiwn pwy yw fy nghymydog i yr wythnos yma. A sut y gallwn ni fod yn ddwylo ag ysbryd Iesu i bobl ac i gymdeithas o'n gwmpas ni. O Dduw Dad, ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen.